La hora de María. Quiero expresarte mi amor de madre. Jamás te olvides de Jesús. Eres alma reparadora y tu vida debe de estar en función de Él. Tu cuerpo está impregnado del perfume de sus santas llagas. En tu rostro se debe de vislumbrar el divino rostro de mi Hijo. Quiero expresarte mi amor de madre. Cuando rezas el rosario, toma cada Ave María como una rosa de vivo color y de exquisito aroma. Cuando hablas de mí y propagas la hora de María, te miro tiernamente desde uno de los ventanales del cielo. Y Jesús se sonríe. Mi amor ha de ser para ti la mayor de las fuerzas sobrenaturales, para que el demonio no se acerque a ti y te cause daño. Mi amor te debe de llevar a comportarte como si fueses un ángel descendido del cielo a la tierra. Mi amor debe alejar de tu corazón el egoísmo, la envidia, la rivalidad, la concupiscencia de la carne. Mi amor te debe de impulsar al ejercicio de las obras buenas. Aprende a amar, a entregarte a los demás sin esperar recompensa alguna. El día en que tu alma vuele a la patria celestial, allí recibirás una corona de gloria. Ave María Purísima, sin pecado concebida, horas de reparación a los sagrados corazones. Señor Jesucristo, Hijo del Padre, manda ahora tu Espíritu sobre la tierra. Haz que el Espíritu Santo habite en el corazón de todos los pueblos, para que sean preservados de la corrupción, de las calamidades y de la guerra. Que Nuestra Señora de todos los pueblos, la Santísima Virgen María, sea nuestra abogada. Amén. Repara todo el tiempo que hayas dedicado a la diversión o a cosas pecaminosas. Alma reparadora, espero que te embriagues de amor con el amor de los amores y pierdas la noción del tiempo y del espacio. La adoración eucarística debe ser para ti un momento sublime y extraordinario. ¿Por qué te muestro en plenitud el tesoro escondido de mi corazón y te revelo grandes misterios? La adoración eucarística es puerta del cielo. Eleva tu alma en virtud y en santidad y te hace libre para que seas peregrino en búsqueda del absoluto.
puesto en riesgo. Repara todo el tiempo que hayas dedicado a la diversión o a otras cosas pecaminosas que han puesto en riesgo tu salvación. Repara por todas las veces que te llamé y no escuchaste. No escuchaste mi voz, porque el demonio te tenía atado y encadenado. Tu vida espiritual estaba teñida de oscuridad, porque te dejabas guiar por las obras de la carne. Adora mi corazón eucarístico y observa cómo algunos destellos de mi luz resplandeciente penetran dentro de ti, inundando tu corazón de paz y de un gozo nunca visto antes. Ave María Purísima, sin pecado concebida,